Дие бищун бокьун буго цохӀо жо абун буго, гьаб дуниялалъулго магӀна бугила, жиндир ахират кинаб букӀинин абун. Ай, гьеб бугила аслу гьаб дуниялда вачӀиналъул, инсан гьанив витӀиялъул магӀна бугила, ахир кинаб букӀине бугин абун. Ай, ахир мекъи кканани кинабго гьабураб жо хвана гъосул. Ахир битӀун кканани кинабго квана гъосул. Бакълъухъе кӀудияс абулан, къуддиса сирругьул гӀазиз, ахиралда захӀматго унтараб мехалъ гьитӀинаб лъимер вачӀаниги жиндица хӀусну хатиматалъе дугӀа гьабейин абун. Гъоса аскӀор ругел жинца цо тӀубан бичӀчӀун бахъунароан, кив гьаб макъам чияс, тӀоцеве вачӀарав чиясда абулеб, щиб гъолда гъорлъ бугеб магӀнайин абун. Нахъа хадуб тӀахьазда батана, вализабазул, чӀахӀи-чӀахӀиял вализабазул, ай, Аллагьас лъаялъул къадаралда чанго ракӀ кьвагьун хварал случай кканила гьадаб хӀуснул хатимат щвелар, суул хатиматалдаса, ай, ахир мекъи ккеялда хӀинкъун. Щайгурелъул гъодигӀан лъаларого буго гъоб, гъодигӀан лъаларого буго гъоб. Гъол хӀинкъараб мехалъ нилъ кинда хӀинкъизе ккела? Амма нилъ хӀинкъулароха. Щайгурелъул нилъ гьаб цеве, дие цеве арас бицарал гӀадин, нилъ дуниялалъ наркоз гьабун, гипноз гьабун руго, кидаго гьанир рачӀарал гӀадин. МухӀаммад Арифас, ХӀасан устарас абун, МухӀаммад Арифас абун, бакълъухъе кӀудияс гӀемер абулеб жо букӀана нужеца: «ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب». Гьагъаб гӀемер цӀалейин абун. Гъос цо нухалъ гури кутакалда гӀемер абулаан. Дие цӀакъ интерес букӀана, щай гъоз цо магӀна гьечӀого цо жо абулелъул, дие цӀакъ интерес ккана, дица гӀемер тӀахьазда хъищ букӀана гьагъаб жо, ай, ахиралда КъуртӀубиясул тазкираталда батана гъоб. Щибха гъоба букӀун бугеб? Гъоб чи холеб мехалъ, шайтӀан бачӀунила, цо рахъал чӀолила эбелалъул, цо рахъал чӀолила инсул сураталда. Эбелалъ абулила: «Гьаб насрания дин буго кутакалда цӀакъа дин, дир вас, гьанив вачӀа, гьеб исламги те, нижехъе вачӀайин», – абун. Инсуца абулила: «Гьеб исламияб дин мекъи буго, гьаб ягьудияб дин буго цӀакъ, гьанихун вачӀайин», – абун. ЧӀаго эбел-эмен цере ругин гъоса щиб ккалеб? Именно гьагъаб бакӀалда гъо хӀетӀе хъущтӀулила гъосул. Гьебмехалъ нилъеца Аллагьас гьаризе кколила рахӀмат. Ай, рахӀмат буго гьагъаб бакӀалда битӀун ккей. ТӀадеги жубалев вуго, мун чӀобого кьолев вугила, Вагьаб чӀобого кьейила рахӀмат, гьагъаб рахӀмат гьаризе кколин нилъеца. Гьагъаб жо нилъеда кӀочоне бегьуларо, гъоб бакълъухъе кӀудияс гъоб гӀадада гӀемер абулев вукӀинчӀо. Щайгурелъул гьагъаб Аллагьасда рахӀмат гьарун гурого, нилъер гӀамалалде мугъ чӀваялъ нилъер кинабго жо холеб буго.